madihita salihutna parhalado song-songi ruas ni HKBP Resort Sopasuru. Asa tapuka ibadah saat teduh di Manugut Nyareon. Meredehita sian buku ede nomor 272 ayat 7. Hatani debata nagabi turpuk jamita di ibadahta di Manugut Nyareon. Ima nanianet Lukas 12 ayat 35. Hujahahon madhita. Sai hohos magotimuna jalagalak ma palitomuna. Ido sahatna. Galak ma palitomuna. Ganup halak namangguari dirina si hiton Tuhan Yesus. Iko do totong gomos hohosi tikoting jala palito ipe nang mito halak na setotong gomos hohosna jala palitona torus galak ido narade manomunung haroro ni Tuhan Yesus badua halihon tu pertibion lahu manirang akka parjahat laos mabuan na burjurohai tu harajon habadion nai ganup halak na marsihohot marhaposan tu debata ima halak nasai makasiholi parsauran nabadia dohot debata nang tulungan najol ima halak na totong gomos ohosi digotingna jala nasatia mamareso palitona asa unang mito molo pegudan diadopi akka si hutun Tuhan Yesus hasusaan nang pangujuna pe alai dang ganggu haporsiona ala postur hana adong do debata nama jaga ibadah pangujunan namar haroroan sian pertibion jut mangalehon tawaran asa dohot tudalan hamaguani di hati dakon akan aporseido tung susah situtudo muluon molo holang sian debata Numubi molo sai marudut udut ro per kilo. Ido ubahen di hati dakon akan aporsai halak na holang sian debata ima halak na sogomos hohosna jala nang perdulu di palitona ala pangela ni pertibion molo didok ayat sadarion sai hohos maguting muna jala galak mapalitomuna jujuna arga daon tuita sudi nang pe diajar jala dipisang debata hita ala ni hulung na doi ikoni ngototta do unang marungutu tita unang tadok ay gomos dohohos uikat digotikku jala galak do balitok atong buasa pasubuan ni debata au songonon songona taingot ma jala tahaporsiai di palos debatadui jala sian pamutuan di debatadui sudi ido ubahen unang lau hita mangulului haluan napans ala holan haluan nasian debatadu naboi ubahen sunang roha sunang ma nang muluta amin tapasada marohatta martanian mahita Ali amanami na marhabang so di Banu Gijang. Tung tamasi tuturo hami ali Tuhan, mendok melihat itu adupamu. Dihalasok kami ali Tuhan, asini roham. Bui hami marhahi pason,
marsaur hami dohot dongan nami ang marsaur dohot hatam nabadiai. Ali Tuhan nunga dibagi hami be hata nasyakoi asatong gomos hos nami jalagala palito nami toho ali Tuhan murado hami debu tepat dilian murado hami medebu tujut niroha murado hami tarilidu murado hami madeli alani ali Tuhan nung dibagi hami hatamun naikotu hodo na manugu hami naikotu hodo hami marhapurusan alani ali Tuhan ajari hami tutul lakanami asabui dipakai hami palito na diliakotu hami marhiti hatam na badi marhiti panugusam di mulunan asa Tuhan unang saya medile hami di perngulun nami siganupari asa tong di tiap kami di rohan ang pikiran nami adong doho manugu-nugu kami di perjalanan di mulu nami siganupari atong alani ali Tuhan asih maroham jalo mailek-elek kami di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami tuho amin. Tau duti mamuse marede hita sian bukede nomor 261 ayat 2. Madok mahita di tangiang hato batay. Ali amanami na di benua gijang, say pinarbadia maguarmu, say roma harajonmu, say saut malomoniroham di benua tongon saun na di benua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon pada sanami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unak kami tugion tu pangujunan, palua mahami sian pangabu. Ay horona puna harajang, dohot haguguon, rodi hasangapon saliling-liling. Amin.